G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve, ngaˬ hui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui maˇ daꞈ kehˬ ve htawˇ kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, nawˬ htaꞈ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ la leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ k'awꞈ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve Yaˇ hpu ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a mawˬ, hk'a yonˍ hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh, awˬ e haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve le. Teˇ hk'awꞈ teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui g'a te laˬ jawˇ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, awˬ e haꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ maˇ te laˇ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve teˇ hpaˍ tawˇ lehˉ ceuˬ hkawˇ yaw tawˆ la ve le, maˇ te maˇ te ve le, maˇ te hk'e maˇ heˆ ve le k'o leh, shaˍ leuˉ leh awˬ hk'aw hk'e k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, dawˇ ve hk'e le maˇ k'awꞈ te piˇ law k'o, awˬ e kaꞈ chi hk'e maˇ te ve law, hk'e kaꞈ maˇ te laˇ ve law k'o leh, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'awꞈ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to, ngaˬ hui ve nyi ma, ngaˬ hui ve dawˇ a ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ a yuˬ tawˆ la leh awˬ hk'e leh, tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, taˇ heꞈ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi hk'e te tawˆ la puiˉ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh ciˉ k'awꞈ dawˇ nyi tcuh gaˇ ve chaw, awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ te ve chi aˬ htoꞈ ma dawˇ law ve le k'o, chiˇ mvuh a laˇ te ve ceh laˇ, peuˬ aˉ k'o peu eˬ ve laˇ. Awˬ e ve awˬ shinˉ te leh awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ a laˇ leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Maˇ hpehꞈ la leh te cawˇ leh te kuiˬ te cawˇ leh te aˉ ve oˇ hk'e ceh law k'o, ha lehˬ kuiˬ a cawˬ a paˇ le. Yaꞈ hk'aˇ te aˉ ve a pa taw leh te aˉ ve chi ve awˬ shiˍ awˬ nu chi awˬ hk'e leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'awꞈ nawꞈ k'ai laˇ law k'o hk'e leh, nyi ma sha ve awˬ ceuˬ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ chi tawˆ la hpehꞈ ve hk'e law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ e leh dawˇ nyi tuˬ loˍ ve chi awˬ hk'e leh, ponˬ laˬ ve ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ e htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ te ve a, te ve laˇ leh, ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ peˬ pa la law le. Ngaˬ hui meh hk'aˬ hk'e le ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve law le tehꞈ k'oˆ ve chi ve dawˇ nyi tuˬ ve a yeˇ uiˍ ve yoˬ. Te cawˇ leh, te jaw leh, te ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ bon hk'e cawˬ cawˬ maˇ cawˬ. Te a leh ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e awˬ bon tawˆ la ve le, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve le. Chi pa taw leh dawˇ nyi tuˬ ve chi le, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo naˉ, a hk'e le maˇ ponˬ k'ai tuˬ, maˇ hpanˍ k'ai baˬ e tuˬ awˬ pon le, a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaˇ miˇ ma hpehꞈ pa taw leh hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ ca g'a law k'o hk'e leh, awˬ hpawˇ heuˆ daꞈ leh, awˬ hpawˇ miˇ heuˆ daꞈ leh, yehˬ k'a taˍ leh awˬ e hpehꞈ e tuˬ ve chaw maˇ haˍ k'o le. Awˬ e hpehꞈ e tuˬ ve chaw maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paw maˇ paw puiˉ ve k'o, teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ cawˬ sheˍ naˉ le. Yaꞈ hk'e kaꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, awˬ hpawˇ heuˆ leh awˬ e hpehꞈ e tuˬ ve chaw maˇ haˍ k'o, shaˍ le. Yaꞈ piˇ hawˉ hk'aˆ paˍ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ dawˇ cawˇ law k'o ngaˬ heuˆ a, yaꞈ piˇ yaˇ miˇ ma k'oˆ law k'o, ngaˬ dawˇ cawˇ law k'o heuˆ a yoˬ k'oˆ leh heuˆ daꞈ law k'o awˬ e hpehꞈ ve chaw, yawˇ hk'aˇ yawˇ อัตโนมัติ hpehꞈ ve, automatic hpehꞈ ve le. Nawˬ ngaˬ ma awˬ e ca te tuˬ maˇ loˍ, yawˇ hk'aˇ hpehꞈ ve k'o maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw le. Daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chaw haˍ ve awˬ e hpehꞈ ve chaw pehˬ jaˇ. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve chaw haˍ. Yaꞈ shi htaˇ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e le le, Tawˇ naˇ ve liꞈ 31 ka naˉ 10 hk'aw g'a hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma teˇ g'aˇ, awˬ e teˇ g'aˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, shiˍ shehˇ aꞈ kehˉ kaꞈ ca haˍ jaˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ a ve g'a mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve chaw daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, yaꞈ nyi bon yehˬ awˬ hk'aw ngaˬ hui awˬ e tiˉ mui a ve maˇ heˆ. Awˬ e maˇ hpehꞈ sheˍ ve kaꞈ mui a ve, awˬ pa kaꞈ mui a ve le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ e ceh tiˉ k'oˆ law k'o hk'e k'awꞈ k'ai. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui na g'a tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui awˬ e maˇ heˆ leh awˬ pa, ngaˬ hui yehˬ k'a maˇ cawˬ sheˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nu law k'o kaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ ve chi, daꞈ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ, daꞈ ve awˬ pa teˇ g'aˇ, ngaˇ ngaˇ ngeh chaweh hpawˇ k'oˆ na sha ve hkawˇ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve kaꞈ maˇ haˍ mehˍ le. Ngaˬ Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ piˇ, iˉ kaˆ caꞈ tuˬ a laˇ k'o le, awˬ nehˆ nawˬ tuˬ huˉ a laˇ k'o hk'e leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve k'oˆ a ve. Hk'e pa taw, nawˬ hk'aˇ nawˬ Hkriꞈ yaˇ maˇ k'oˆ kaꞈ shu nawˬ htaꞈ Hkriꞈ yaˇ shawˍ laˇ ve. maˇ haˍ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ ve chi hk'e leh haˍ ve k'o, chi pa taw leh, yaꞈ nyi chi hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui daꞈ ve awˬ e hpehꞈ tuˬ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tuˬ hk'aˬ hk'e le ve le. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e le ve le. Daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve, hk'aˬ hk'e le ve le. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve. Choˬ kaˬ lo Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 31, ka naˉ ehˉ 30 awˬ hk'aw k'oˆ ve, awˬ hkiˇ awˬ naˬ daꞈ ve leh nyi sha ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, mehˇ e puiˉ ve luˬ e puiˉ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve yaˇ miˇ lehˬ, taˍ uiˍ taˍ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ k'o, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ ve k'o, hk'e law k'o hk'e leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nyi law k'o, ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve maˇ haˍ. Yaꞈ hk'aˇ, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le ve awˬ e g'a hpehꞈ ve law le. Awˬ hkuiˉ puiˍ naˍ baꞈ teˇ, G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan puiˉ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ e k'o, G'uiˬsha yawˆ yan puiˉ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ. G'uiˬsha yawˆ yan puiˉ ve awˬ pa chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ pa. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ e daꞈ ve awˬ e k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve le daꞈ ve awˬ e le. Nawˬ kaꞈ ngaˬ kaꞈ awˬ hpawˇ g'aˇ leh yaˇ cawˬ leh awˬ e hpehꞈ ve k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve teˇ g'aˇ chaw G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ e chi awˬ hk'e leh, hk'aˬ hk'e le ve awˬ hoꞈ ha g'a cawˬ cawˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ te piˇ puiˉ ve ceˇ. Yaˇ cawˬ a law paw baˬ ve ceh maˇ heˆ le. Awˬ pi geh hpehˇ keu a ve, awˬ pfuhˍ geh hpehˇ keu a ve, awˬ pa awˬ e geh hpehˇ keu a leh, kanˉ te caˇ leh, g'aˇ ga caˇ leh, hk'e te leh a shaꞈ gaˬ laˇ hk'awꞈ chi hk'awꞈ gaˬ laˇ k'o shu daꞈ ve awˬ e k'oˆ laˇ tuˬ ve ceh ca law a ve, maˇ heˆ, maˇ lawꞈ, maˇ hpehꞈ. Awˬ e leh ngaˬ hui hpehꞈ a ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui leh G'uiˬsha htaꞈ maˇ yawˆ yan leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ maˇ te piˇ law k'o hk'e leh, daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ sheˍ k'o, awˬ e ceh hpehꞈ ve. Daꞈ ve k'oˆ laˇ k'o, a shu kaꞈ heuˆ gaˇ ve mehˍ le. Caꞈ k'aˍ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, laꞈ ma cehˇ hk'e ca te chiˇ maˍ piˇ a nyi, hpaw e kuiˬ hk'a ca mehˍ le. Caꞈ k'aˍ tawˇ maˇ yaw puiˉ ve kaꞈ, laꞈ ma cehˇ hk'e te chiˇ maˍ piˇ a nyi, hpaw e kuiˬ hk'a dehꞈ ca mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ laꞈ ma peuˬ hk'e te piˇ a nyi, k'ai k'ai ve le ha lehˬ ve, maˇ daꞈ ve maˇ heuˆ gaˇ k'o, caꞈ k'aˍ k'oˆ a ve kaꞈ nawˬ, ngaˬ hui maˇ hk'e le maˇ biˇ a ve caꞈ k'aˍ hpehꞈ a mawˬ dawˇ kaꞈ, laꞈ ma cehˇ chiˇ maˍ piˇ, nawˬ maˇ cheuˬ k'oˆ piˇ nyi, nawˬ maˇ daꞈ k'oˆ piˇ nyi, jaˇ ve. Hk'a shuˍ e yoˬ. Ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve kaꞈ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o awˬ e hpehꞈ leh peuˬ hk'e ceh yoˬ. Hk'e te dawˇ ve maˇ heˆ mehˍ. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ gaˇ ve, awˬ e ceh mehˆ, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ gaˇ ve, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ g'a tuˬ chi awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ e chi awˬ hk'aw hk'e le awˬ e le. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ te piˇ puiˉ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh daꞈ ve awˬ e ceh. Ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ e lonˉ hpehꞈ leh g'uˇ suhˍ mui a ve kaꞈ maˇ k'oˆ le. Ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve teˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ ngaˬ hui te maˍ aw laˇ? G'uiˬsha shiˍ tuˬ ngaˬ hui te piˇ aw laˇ? Bon yehˬ k'ai maˇ k'ai kaꞈ maˇ shiˍ, shaˉ teˇ shiˍ k'oˆ henˇ maˇ henˇ kaꞈ maˇ shiˍ le. Liꞈ hpu nyi maˇ nyi kaꞈ maˇ shiˍ, g'aw maˇ g'aw kaꞈ maˇ shiˍ, bon a yeˇ te maˇ te kaꞈ maˇ shiˍ, hk'e te hpehˇ baˬ law k'o leh, ngaˬ hui lehˬ daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ sheˍ, awˬ e ceh le. Daꞈ ve awˬ e maˇ heˆ sheˍ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ te piˇ puiˉ ve daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve. Yaꞈ sheh awˬ e awˬ ta tawˇ yaw k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve awˬ e hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve tcuhˉ taˍ ve awˬ maˇ k'oˆ gaˇ le. Tcuhˉ taˍ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, tawˇ hkawˇ chi ve laˇ awˬ hkawˇ chi ve ngaˬ hui maˇ hk'e na nyi, tcuhˉ a ve k'oˆ ve chaw maˇ k'ehˆ mehˍ. Maˇ k'ehˆ tcuhˉ a ve k'oˆ laˇ k'o, tcuhˉ a ve k'oˆ laˇ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ bon lawˬ tcuhˉ taˍ piˇ puiˉ ve k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, nawˬ maˇ te chehˇ kaꞈ nawˬ ve uˉ nawˬ nehˆ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw yaˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ chehˇ ve oˇ ve k'o tcuhˉ a ve. Yaꞈ hk'aˇ bon lawˬ piˇ chehˇ ve k'oˆ ve chaw, yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ e awˬ ta tawˇ yaw ve hk'e le, mvuhˇ shawˉ mvuhˇ hpeuꞈ le, taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, yaˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon lawˬ piˇ chehˇ ve le, tcuhˉ taˍ ve maˇ heˆ. Hk'e k'o daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ ceh te piˇ ve maˇ heˆ, bon lawˬ piˇ chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ te piˇ ve chaw teˇ pawˆ teˇ yanˇ yaˇ ve nyi ma ngaˬ hui pa maˇ g'a. Chaw mawˇ k'oˆ laˇ jaˇ le, oˇ htaˇ ngaˬ pa ngaˬ e g'a k'oˆ hk'e jaˇ k'o, hko leh haiˬ leh chaw hkawˇ maˇ na puiˉ leh le, hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ le. Awˬ to hu g'a nyi ma chaw hu maˇ g'a law mehˍ k'oˆ laˇ ve. Taˇ te k'oˆ k'o maˇ na te k'oˆ ve hk'e yoˬ. Te k'oˆ ve k'o mawˬ g'a maˇ mawˬ k'oˆ ve le, deˇ laˇ ve chaw mawˇ oˇ ve yaˇ nehˬ htaˇ k'o le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui maˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ te piˇ gaˇ ve yehˬ. Ngaˬ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o te haˍ jaˇ k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ chaw yaˇ chaw hk'a dehꞈ k'awꞈ k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ sheh awˬ e awˬ ta tawˇ yaw k'ai hk'e le, awˬ e awˬ pa kaꞈ maˇ k'awꞈ taˍ uiˍ laˇ ve k'o, nawˬ hui awˬ hk'e le yawˇ hk'e ceh maˇ k'awꞈ shiˍ oˇ hk'e te shawˍ laˇ ve le. A ma ca k'oˆ kaꞈ maˇ ca na gaˇ awˬ nyi maˇ hkawˇ oˇ hk'e le hpehꞈ ve k'o, chi pa taw leh, G'uiˬsha shiˍ tuˬ ca te piˇ a k'oˆ ve chaw, daꞈ ve awˬ e hpehꞈ gaˇ leh ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ tuˬ te a k'oˆ ve chaw, yaˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve, chi pa taw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o g'a nuˇ ve le, g'a nuˇ ve. G'uiˬsha shiˍ tuˬ maˇ te piˇ ve pa taw leh, te piˇ maˇ g'a ve pa taw leh g'aˇ nuˇ ve, a te maˇ g'a law ma ne, yaˇ chi hk'e chaw hkawˇ maˇ na laˇ k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ k'o le hk'e k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chaw ve nyi ma haꞈ pa g'a tuˬ chi awˬ hk'e leh chaw chawˇ chaw te maˇ g'a G'uiˬsha mehˆ k'o. Chi pa taw leh ngaˬ hui maˇ k'oˆ piˇ maˍ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ awˬ lawn k'o hk'e leh bon lawˬ piˇ ve g'aˇ hteꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw bon lawˬ piˇ chehˇ hpehꞈ g'a naˉ le law k'o, bon lawˬ tcuhˉ taˍ yawˇ awˬ pon le. Bon lawˬ tcuhˉ aꞈ, bon lawˬ piˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ G'uiˬsha yawˇ awˬ yaˇ cawˇ ve hk'aˇ suh yawˇ laꞈ shawˍ piˇ a ve taˍ laꞈ taˍ piˇ a ve hk'aˇ suh biˇ la hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha yawˇ sheh k'ai la te, sheh k'ai leh te laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ma ve awˬ vuiˬ chi ngaˬ hui ma kaꞈ g'a te ve, ngaˬ hui ma kaꞈ bon g'a lawˬ piˇ ve, k'oˆ kuiˬ k'oˆ cawˇ maˍ kuiˬ maˍ cawˇ k'o ngaˬ hui ma kaꞈ g'a maˍ ve, nyi leh yaˇ nehˬ yaˇ nu nyi ma hk'aˬ hk'e cawˬ ve le, nyi ma taˍ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve lo tehꞈ ngaˬ hui ma na g'a leh, oˇ kaˬ lo awˬ kaˍ awˬ liˇ yawˇ nyi ma taˍ hk'aˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui ma kaꞈ loꞈ e leh maˍ piˇ gu piˇ g'a tuˬ chi ngaˬ hui kaꞈ g'a henˇ yuˬ ve k'oˆ ve le. Oˇ htaˇ hk'e le, chaw mawˇ ceuˬ htaˇ hk'e le, suhˆ taˍ do kaꞈ leh tiˇ maˇ hpehꞈ-o chi beuꞈ le, a shu yawˇ yaˇ kaꞈ k'awꞈ dawˆ maˇ hpehꞈ-o k'o, vaꞈ dawˆ hawˇ leh, yaˇ paˍ awˬ nawˬ liꞈ shaˍ ve leh haˉ laꞈ chaw a shu yuˬ k'ai ve bvuhꞈ a laꞈ hk'aˬ nyiˇ kiˇ lo hk'aˬ nyiˇ kiˇ lo ve k'oˆ ve k'o, ngaˬ e chaw teˇ pawˆ k'oˆ a maˇ na, nyiˇ pawˆ k'oˆ a maˇ na leh, poˬ htoˇ teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ nyi a htaˇ gaˬ ve a, laꞈ nawˉ ehˉ ngaˬ nawˬ awˉ hteˇ leh leh lawˬ lawˬ le ngaˬ e chaw, cuˬ mehˆ a hk'a laˇ ve k'o, poˬ htoˇ a miˬ tzuhꞈ pehˇ k'ai le. Hk'e liꞈ henˇ tcuh a ve kaꞈ chi hk'e ceh bvuhꞈ a k'oˆ kaꞈ maˇ na ve k'oˆ a k'oˆ chaw k'oˆ leh cawˬ k'awꞈ hpfuhˆ nyi a ve cuˬ keu a laˇ ve poˬ htoˇ a miˬ tzuhꞈ pehˇ k'oˆ leh, k'ai kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a le. Bvuhꞈ a ve taˇ k'o aˉ hk'aw kaꞈ chehˇ maˇ hpehꞈ-o le. Ngaˬ e g'aꞈ vaˇ laˇ ve ngaˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui k'oˆ maˇ na hk'e k'oˆ hk'aˬ hk'e te leh a, oˇ htaˇ hk'e le laꞈ hta pehˆ lonˉ hoˆ baˬ, oˇ htaˇ hk'e le suhˆ taˍ do kaꞈ leh jawꞈ baˬ ve maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, yawˇ hui ve awˬ htaiˍ awˬ hk'ehꞈ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e ve teˇ hk'aˇ leh ngaˬ hui maˇ loꞈ e leh yawˇ hui htaꞈ bon hpawˇ shiˉ hpawˇ G'uiˬsha nyi ma pfuhˇ tuˬ ve ngaˬ hui maˍ piˇ g'a tuˬ ve chi ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui maˇ te k'oˆ piˇ leh maˇ na k'o yaꞈ piˇ-oˆ hk'e k'oˆ leh teh baˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, G'uiˬsha shiˍ tuˬ te piˇ, te maˇ g'a law k'o k'oˆ maˇ g'a k'o leh meuˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw g'aˇ hteꞈ chiˇ aꞈ piˇ, G'uiˬsha ga laˇ tuˬ nyi a leh awˬ yanˇ g'a ve G'uiˬsha yehˬ miˉ hpaw laˇ law k'o haˆ cehˬ loꞈ e leh maˍ piˇ k'oˆ piˇ te piˇ le yaˇ. Oˇ hk'e te law k'o hk'e leh, ngaˬ hui ve yaˇ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ k'awꞈ la g'a tuˬ yoˬ. Daꞈ ve awˬ e lehˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ e lehˬ, a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve tuˬ le te piˇ ve, leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve, leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ maˍ ve k'oˆ ve, po htoˇ awˬ e k'oˆ ve chi aˉ hk'aw chehˇ k'o yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ k'o shu awˬ lawn k'oˆ ve a le, awˬ chawˇ awˬ paˆ ca geuˆ la k'o chi ve hpaˇ awˬ lawn hk'aiˉ ve, oˇ ve hpaˇ awˬ lawn hk'aiˉ ve, chi hk'e te maˇ daꞈ ve, oˇ hk'e te maˇ daꞈ ve k'oˆ leh, pui nyi ma zuhˆ leh a, maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ tiˉ yaw maˍ piˇ law k'o, nawˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ oˇ hk'e hpehꞈ ve ceh yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ nyi a nyi laˇ law k'o hk'e leh a, ngaˬ hui ve yaˇ kaꞈ oˇ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve k'oˆ ve chi g'a chaw yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ daꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ te maˍ piˇ ve, shu te yaꞈ laˇ maˇ te cawˇ laˇ kaꞈ, teꞈ chiˉ maˇ heˆ ve baˆ hpehˇ piˇ yawˇ na maˇ g'a leh yawˇ maˇ shiˍ leh k'oˆ leh a, yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nyi ma nehˬ leh chi hk'e te taˍ piˇ taˍ ve a g'a mawˬ law k'o, yaˇ kaꞈ nyi la ve henˇ yuˬ la ve le ve. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi hk'e maˇ ca heˆ le. Po htoˇ yaˇ ve awˬ lawn k'awꞈ te laˇ k'o, yaˇ ceh tiˉ maˇ heˆ cawˇ maˇ cawˇ kaꞈ maˇ shiˍ, nyi maˇ kaꞈ yaˇ paˇ k'awꞈ chehˇ leh k'awꞈ pawˆ caˍ ve lo, oˇ ve hk'awꞈ htaˇ pawehˇ te ve hk'e le. Le, yaˇ cehˬ k'oˍ dawˇ a laˇ k'o awˬ e pawehˇ te ve a le. A lo ngaˬ e chi hk'e te laˇ ve oˇ hk'e te laˇ k'o yoˬ laˇ hk'aˬ le hk'aˬ k'ai le k'oˆ leh, le g'aꞈ ca ve le g'aˇ hteꞈ a yeˇ te ve. Yaˇ cehˬ k'oˍ dawˇ k'o hk'e leh awˬ e pawehˇ te ve k'o hk'e le le. Hk'e k'o hk'e leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ g'a tuˬ chi hk'e le maˇ heˆ. Yaˇ cehˬ k'oˍ dawˆ laˬ law k'o kaꞈ, cehˬ k'oˍ hkawˇ ve hk'e ceh ceh maˇ dawˆ hehˉ tuˬ ve yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, cehˬ k'oˍ hk'e naˉ taˇ dawˆ teˇ hkui hk'awꞈ caˇ yaˇ maˇ gaˬ e leh k'oˆ leh a, nyi ma nehˬ lehˬ yaˇ awˬ e ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maw piˇ ve maˇ heˆ. Yaˇ cehˬ k'oˍ dawˆ law k'o awˬ e kaꞈ pawehˇ k'awꞈ te ve le, shehˆ peˍ k'ai nyiˇ peˍ k'awꞈ la k'awꞈ te k'ai law k'o lehˬ, yaˇ daꞈ ve awˬ hk'aˇ sheh k'ai piˇ maˇ g'a. Chi pa taw leh daꞈ ve awˬ e G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ G'uiˬsha shiˍ tuˬ te ve, yaˇ haꞈ bon lawˬ piˇ chehˇ ve leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ maˍ piˇ ve le. Mawꞈ k'aw k'oˆ ve aꞈ kehˉ te ve taˇ heꞈ aꞈ nyi ve chi awˬ hk'e leh, a yeˇ uiˍ ve ce. Chi pa taw leh ngaˬ hui awˬ e hpehꞈ ve chi daꞈ ve awˬ e hpehꞈ tuˬ chi ngaˬ hui ve taˇ heꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ te maˍ piˇ tuˬ loˍ ve leh, teˇ maˬ k'awꞈ htehˍ gaˇ sheˍ ve chi awˬ hk'e leh, daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve awˬ e le. Eˇfeˇsuꞈ ka naˉ uiˍ ve 5 maˬ ehˉ 22 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Awˬ e teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ hpawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve hk'e le, awˬ hpawˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ k'oˆ ve. Daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh awˬ hpawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve le, awˬ hpawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ ve. Ponˬ laˬ htaˇ k'oˆ chehˇ ve hk'e le le, yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh yehˬ shehˍ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve k'o, yehˬ shehˍ ma chi maˇ ca yawˇ gaˇ mehˍ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ oˉ k'oˍ maˇ ca te tcuh gaˇ. Yehˬ shehˍ ma chi yehˬ shehˍ hpaˇ ve k'awˍ peˍ hpehꞈ ve k'o, hk'a dawˇ nawˇ taꞈ mehˍ tu maˇ heˆ mehˍ laˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve maˇ heˆ. Yehˬ shehˍ hpaˇ chi awˬ hk'e leh yehˬ shehˍ ma ve oˉ k'oˍ hpehꞈ ve, Yehˬ shehˍ ma chi yehˬ shehˍ hpaˇ ve k'awˍ peˍ hpehꞈ ve. Chi pa taw shi caˇ pfuhˇ a ma pfuhˇ kaꞈ k'awˍ peˍ teˇ ca pfuhˇ la ve le, nawˬ hui yaˇ miˇ ma awˬ hkiˇ shawˍ ve hk'e le daꞈ tuˬ ve aꞈ. K'awˍ peˍ hpehꞈ ve pa taw k'awˍ peˍ maˇ hpehꞈ gaˇ leh awˬ leh meuˇ k'o k'awˍ peˍ aꞈ taˆ meuˇ leh oˉ k'oˍ aꞈ htawˆ kuiˬ ve le haw g'aꞈ ve hk'e htaˇ te daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi, daꞈ ve yehˬ shehˍ ma daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh haw g'aꞈ paˍ hk'e maˇ heˆ. K'awˍ peˍ aꞈ taˆ meuˇ leh oˉ k'oˍ aꞈ htawˆ suhˉ ve maˇ heˆ. Awˬ hpawˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ na ve hk'e awˬ hpawˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ, taˇ leuˇ piˇ mehˍ laˇ. Awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a dehꞈ na yuˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na ve hk'e k'oˆ ve, chi pa taw nawˬ ve awˬ hpawˇ hkawˇ nawˬ hk'a dehꞈ na k'oˆ law k'o, nawˬ ve awˬ hpawˇ chi a shaꞈ teꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le maˇ biˇ maˇ lawꞈ kaꞈ cawˇ caˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'e le daꞈ ve ja ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, cawˇ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve awˬ hpawˇ htaꞈ k'oˆ ve mehˍ laˇ. Oˇ, maˇ heˆ maˇ ngawˬ maˇ htiˇ maˇ htawnˍ maˇ ngawˬ maˇ ngaꞈ leh, aˬ htoꞈ ma htoꞈ ma ca vaˇ keu chehˇ ve naˬ kaꞈ maˇ sheˍ le. Tawˇ yaw laˇ ve kaꞈ na maˇ g'a-o. Yaꞈ shu htaˇ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ k'awꞈ sheˍ chi hkui a k'awꞈ k'oˆ hk'e k'ai chehˇ ve, awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a na k'oˆ ve vaˬ k'oˆ leh, yawˇ huˉ kaꞈ maˇ yeˬ la yoˬ. Oˇ hk'e te ve le pfuhˇ zuhꞈ pfuhˇ toˇ a ve jeꞈ mui duˇ te laˬ ve oˇ hk'e le ve k'oˆ ve mehˆ mehˍ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ na ve hk'e awˬ hpawˇ hkawˇ hk'a na k'oˆ ve. Hk'e k'o awˬ hpawˇ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw yawˆ yan ve, G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve, awˬ ngaw te ve chaw chi hk'e le ve awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ na ve yehˬ shehˍ ma chi hk'e leh daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve k'o, haꞈ ve viˉ nyi teˇ-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh, daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve law k'o, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve yaˇ miˇ, chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve htaꞈ g'a tuˬ, G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve yaˇ miˇ chaw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha shiˍ tuˬ te ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ pon bon lawˬ piˇ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpeuꞈ maw piˇ ve, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ hk'a dehꞈ na ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ daꞈ tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, awˬ hk'aˇ maˇ heˆ heˆ ve hk'aw ngaˬ hui te chehˇ law k'o kaꞈ, awˬ leh meuˇ k'o ngaˬ hui maˇ ve yaˇ hk'aˬ hk'e tawˆ la tuˬ le. Lawˇ nyi tuˬ ve le. Daꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ ve awˬ hk'aw yaˇ te maˍ piˇ puiˉ ve, daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'aw hk'e le ve awˬ e hpehꞈ shaw sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e le. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e k'oˆ law k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ yaˇ nehˬ yaˇ nu htaˇ heuˆ daꞈ htaˇ awˬ hpawˇ miˇ ma shawˍ a nyehꞈ, shawˍ a yaˇ miˇ htaˇ shawˍ a nyehꞈ, haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yawˇ htaꞈ dawˇ gaˬ ve le, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ yawˇ htaꞈ hkuiˉ puiˍ gaˬ ve, chi ve te k'o, ngaˬ aˉ poꞈ chi ve ngaˬ yaˇ miˇ haˉ dawˇ cawˇ tuˬ heˆ le. Ngaˬ caˇ tuˬ chi caˇ ve meh, hk'aˬ hk'e k'ai le, ngaˬ miˇ ma dawˇ cawˇ laˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ, ngaˬ hpawˇ dawˇ cawˇ laˇ maˇ dawˇ cawˇ laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ laˬ k'o haꞈ daꞈ ve k'oˆ ve chi le, haꞈ ve k'oˆ ve chi haꞈ ve pa taw leh awˬ hkuiˉ puiˍ aˬ htoꞈ ma te kaꞈ dawˇ nawˇ ve, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ dawˇ gaˬ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve tawˆ la ve le. Hk'e law k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ daꞈ ve awˬ e lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ law k'o, hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ G'uiˬsha awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ ca te kaꞈ yoˬ leh chi G'uiˬsha te tcuh laˇ ve laˇ, yoˬ laˇ chi G'uiˬsha dawˇ cawˇ leh ngaˬ te ve chi, ngaˬ te chehˇ ve chi G'uiˬsha ha lehˬ tuˬ laˇ. G'uiˬsha te tcuh laˇ ve laˇ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha teh leh ngaˬ hui te a te ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve laˇ tehꞈ shawˍ nyi tehˆ nyi leh te puiˉ ve chi hk'e le ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e le. Daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve, ngaˬ hui te gaˇ leh te keu leh hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha loˍ maˇ cawˇ law mehˍ poˬ hto a, bon ciˇ a ga lawˬ a law k'oˆ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'e leh k'oˆ tuˬ kaꞈ maˇ heˆ leh le. Hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ hk'aw kaꞈ laiˉ kaꞈ laiˉ tiꞈ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chaw hkawˇ maˇ daꞈ laˇ maˇ heˆ maˇ heˆ teˇ te k'ai laˇ ve bon ciˇ a ga lawˬ a laˇ leh G'uiˬsha k'aˉ laˇ tuˬ ve k'oˆ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ maˇ gu ve pa taw leh le. Awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ ca k'awꞈ gu law, awˬ yanˇ maw la htaˇ ca k'awꞈ gu law k'o hk'e leh, suhˆ taˍ chi nuˇ ehˍ, suhˆ chi nuˇ ehˍ htaˇ hk'aˬ hk'e te aw kaꞈ g'a ve k'o, heh a laˇ k'o nawˬ aw maˇ g'a, aw g'a htaˇ kaꞈ k'o hteh la ve k'o, chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le, yehˬ k'a maˇ awˬ ve, heh a htaˇ yaˇ tiˉ aw g'aˇ ve k'o, nuˇ htaˇ yaˇ maˇ aw le, nuˇ htaˇ yaˇ maˇ maˍ k'o, a shaꞈ nuˇ htaˇ maˍ g'a htaˇ maˇ maˍ, te maˍ g'a htaˇ maˇ te maˍ. Yaꞈ hk'aˇ a shaꞈ heh a laˇ leh shiˍ a laˇ htaˇ gaˬ laˇ law k'o hk'e nawˬ hk'aˬ hk'e ca k'oˆ kaꞈ yawˇ maˇ na. Oˇ hk'e htaˇ gaˬ laˇ k'o hpehꞈ haˍ ve bon ciˇ a ga lawˬ a k'oˆ leh, awˬ e awˬ pa mehˆ g'uiˬ shuˉ e shu geh ca lawˬ toˇ chehˇ ve, awˬ pa awˬ e mehˆ g'uiˬ shuˉ e shu geh ca ca toˇ chehˇ ve yaˇ awˬ pon chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ ve k'oˆ leh te ve haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e, G'uiˬsha kawˆ ve yawˆ yan ve awˬ e maˇ hpehꞈ ve pa taw leh, awˬ leh meuˇ awˬ ceuˬ chi hk'e tawˆ la ve. Ngaˬ hui G'uiˬsha yawˆ yan ve awˬ e hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e hpehꞈ law k'o hk'e leh, awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shiˍ poˬ sheh poˬ laˇ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha te ve leh, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, ngaˬ hui g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, a yeˇ uiˍ ve k'o, yaꞈ nyi awˬ e teˇ hpaˍ na nyi leh a meh teˇ hkui hpehˇ laˇ k'o, yaꞈ nyi shu piˇ laˇ ve laꞈ shaˍ chi, maˇ heuˆ gaˇ gaˇ ca piˇ laˇ ve k'oˆ k'o, a yeˇ kaꞈ maˇ ca te mehˍ le. Hkui lo kaꞈ oˇ hk'e g'awˇ baˬ teh ve. Aˬ htoꞈ ma piˇ laˇ leh k'o, yaꞈ nyi a shu nyi kaꞈ nyi sheˍ oˇ nyi oˇ baˬ. Chi ve chi awˬ hk'e leh laꞈ shawˍ piˇ a ve a yeˇ maˇ te ve mehˍ laˇ. Le, maˇ ha lehˬ ve. Laꞈ shawˍ piˇ a ve ha lehˬ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e, peꞈ a laˇ kaꞈ htoꞈ ma lehˬ k'oˆ k'o hpeuꞈ nyi gaˇ ve le, hpeuꞈ a nyi, hto, ngaˬ dawˇ cawˇ jaˇ ve law, zuhꞈ ngaˬ meh chi loˍ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ma, hto yaꞈ nyi ve g'a awˬ lawn G'uiˬsha peꞈ laˇ law k'o, oˇ ve chi laꞈ shawˍ a yeˇ te ve k'o, le. piˇ a ve laꞈ shawnˍ a yeˇ te piˇ laˇ paˍ kaꞈ nyi ma sha ve htawˇ ngaˬ piˇ a ve chi a, yawˇ awˬ pon awˬ bon cawˬ jaˇ law k'o, maˇ heˆ leh awˬ hk'e nawˬ piˇ a ve chi hk'aˬ htaˇ ca nyi leh, hpeuꞈ kaꞈ maˇ hpeuꞈ a mawˬ, pfuhˇ hk'ehˇ mui duˬ jeˬ mui duˬ aˉ hk'aw teh baˬ laˇ mawˬ k'o, ngaˬ piˇ ve laꞈ shawnˍ chi maˇ dawˇ cawˇ ve law, yawˇ maˇ ha lehˬ ve law k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ ve chi dawˇ haˍ ve mehˍ le yawˇ kaꞈ le. Hk'aˬ hk'e ve piˇ cawˇ naˍ, maˇ heˆ leh maˇ piˇ-oˬ maˇ ni, yawˇ maˇ heuˆ gaˇ ve law, chi hk'e maˇ dawˇ cawˇ law hk'e laˬ ve, piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ a yeˇ maˇ te k'o, chi pa taw yaꞈ nyi k'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha haꞈ ve daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'aw hk'e le ve le. G'uiˬsha yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ ve, ha lehˬ ve pyawˬ ve leh poˬ htoˇ paw tawˆ la laˇ k'o, awˬ e awˬ e teˇ htaˇ k'o g'a ha lehˬ gaˇ ve cawˬ e meh. Aˉ laˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ teˇ g'aˇ paw la ve, a pa awˬ k'oˆ laˇ k'o, G'oˍliˇyaˇ, G'oˍliˇyaˇ k'ai k'oˆ k'oˆ laˇ, awˬ pa teˇ g'uiˬ kaꞈ, ngaˬ meh awˬ pa hpehꞈ-oˬ leh, a pa hk'awehˆ kaꞈ k'oˆ a maˇ heˆ leh, a pa hk'awehˆ k'oˆ a k'o, G'oˍliˇyaˇ, G'oˍliˇyaˇ k'ai k'oˆ ngaˬ meh awˬ pa hpehꞈ-oˬ leh, awˬ chaw chaw hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ chehˇ kaꞈ shu k'o awˬ pa maˇ hpehꞈ sheˍ, ngaˬ meh awˬ pa hpehꞈ-oˬ leh k'oˆ k'o hk'e awˬ la ve. Nyi ma tu ve le, htaiˇ hkawˇ k'o tuˬ teˇ ve, oˇ yaˇ cawˬ law law k'oˆ ha lehˬ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o hk'aˬ hk'e k'ai teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ k'o shu kaꞈ ca chiˇ a maˇ haˆ le, shu kaꞈ ca chiˇ a maˇ hpehꞈ, taˇ chiˇ a, taˇ chiˇ a, a naˬ geh laˇ le. Chi hk'e oˇ hk'e hpehꞈ la k'o, ha lehˬ ve k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ k'oˆ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ oˇ hk'e hpehꞈ law k'o, ngaˬ hui chaw a yeˇ te leh ha lehˬ leh haꞈ leh, G'uiˬsha loˍ cawˇ ve piˇ laˇ shehˍ hpaˇ nyi hk'aˇ suh ve awˬ hk'aw ngaˬ hui haꞈ shaˉ ngaˬ hui nyi cawˇ ve k'o, le maˇ hpehˇ baˬ cawˇ ve, maˇ hpehˇ pawehˬ cawˇ ve, chi hk'e le ve chaw daꞈ ve awˬ e hpehꞈ ve, chi G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ k'oˆ law k'o, ngaˬ hui awˬ e chi awˬ hk'e leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ a yeˇ g'a te ve, daꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e g'a hpehꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a yonˍ yeˬ ve le, G'uiˬsha awˬ hk'aw g'a yonˍ yeˬ ve. Oˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a maˇ heˆ, te g'a heˆ le maˇ te g'a heˆ le, hpehꞈ tuˬ heˆ le maˇ hpehꞈ tuˬ heˆ le k'o, kawˆ leh vuiˬ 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 ngaˬ hui maˇ ve yonˍ ve, chi hk'e le g'a mawˬ law k'o, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ hui yonˍ ve lehˬ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ k'ai law k'o, laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ hk'e le k'ai law k'o, ngaˬ hui lawˬ ve lehˬ g'a tuˬ taˇ ca dawˇ k'oˆ ve, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ k'o chehˇ le, a lo awˬ bon kaꞈ lawˬ tehꞈ yoˬ k'oˆ maˇ yaꞈ hk'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ la mawˬ k'oˆ ve, maˇ hpehꞈ la hehˉ dawˇ ve pa taw leh maˇ hpehꞈ la ve le, yawˇ maˇ yonˍ ve pa taw hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ kuiˬ pa taw, chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi G'uiˬsha hk'aw yeˬ chehˇ ve, ngaˬ hui chi hk'e te yonˍ ve pa taw chi ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yeˬ chehˇ ve, chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ, chi ve yoˬ ngaˬ hui ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ k'oˆ leh chi hk'e te g'aꞈ yuˬ leh ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve, yonˍ yeˬ ve, chi hk'e le ve chaw G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e, awˬ leh meuˇ G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e chi awˬ hk'aw hk'e le ve awˬ e le k'oˆ law k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ aꞈ teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ maˇ haꞈ, maˇ haꞈ maˇ. Chi hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, g'uiˬ kaꞈ g'uiˬ yawˬ tuˬ hk'e le le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui awˬ e hpehꞈ ve yaˇ laiˉ g'aˇ cawˬ ve nawˬ hui shiˍ ve. Nawˬ yaˇ cawˬ ve chi ma ma ve awˬ hk'aw shu aꞈ kehˉ ciˉ haꞈ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve k'o, oˇ nawˬ hkawˇ na puiˉ ve, nawˬ dawˇ a ve hk'e te la puiˉ ve, maˇ heˆ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o awˬ e teˇ g'aˇ awˬ hk'aˬ hk'e le, oˇ shu hk'e le ciˉ maˇ hpehꞈ ve, ciˉ maˇ cheuˬ ciˉ maˇ hk'aˇ ve teˇ g'aˇ haꞈ ve, hkiˉ ve le oˇ ve teˇ g'aˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve k'o hk'aˬ hk'e k'ai g'a yaꞈ piˇ ve hk'e, chi hk'e le ve awˬ e teˇ hpaˍ awˬ hk'aw cawˬ ve, mawˬ g'a mawˬ jaw le, k'oˆ ve kaꞈ kaˇ jaw ve le. Leh hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui awˬ e mehˆ nawˬ hui awˬ e hpehꞈ ve shiˍ tuˬ yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi hk'e le ve, chi pa taw leh, G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi hk'e le maˇ g'a cawˬ ceˇ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ e te haꞈ, hk'a shuˍ e ga piˇ ve le. Oˇ teˇ g'aˇ k'o teˇ ha hk'awˇ piˇ a, chi teˇ g'aˇ k'o ngaˇ chi baꞈ piˇ a le. Hehꞈ ne k'oˆ hk'e ceh k'o teˇ-oˬ le. Chi ma ma taˇ hui k'o teˇ g'aˇ k'o, ngaˇ chi hui a k'oˆ kaꞈ teˇ ha piˇ a ve chi hk'e le ve le. Chi hk'e le ve maˇ g'a cawˬ ceˇ. Daꞈ ve awˬ e G'uiˬsha haꞈ ve awˬ e k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'a shuˍ e haꞈ ve, loˍ ve k'oˆ laˇ law k'o, hk'aˬ ve ga k'o ga ve hk'e le hk'a shuˍ e ga ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ fuiˍ maˇ pehˬ maˇ pehˬ leh awˬ hk'e teˇ g'aˇ kehˉ teˇ g'aˇ haꞈ maˇ ve maˇ cawˬ ve chi hk'e le ve chaw daꞈ ve awˬ e ceˇ. Chi pa taw leh, nyiˇ nyi nyiˇ chi ngaˇ hk'awꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw awˬ e haꞈ taˍ uiˍ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ te ve awˬ hk'aw, dawˇ nawˇ a leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ k'ai cawˇ te k'ai cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha kawˆ leh yawˆ yan ve awˬ e. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh daꞈ ve awˬ e teˇ g'aˇ hpehꞈ la g'a tuˬ le. G'uiˬsha haꞈ ve. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha haꞈ ve, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ g'a tuˬ le. G'uiˬsha haꞈ kawˆ leh yawˆ yan ve Hkriꞈ yaˇ leh G'uiˬsha haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ law k'o, ngaˬ hui laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ leh neˇ hk'awꞈ awˬ yanˇ chi hk'e le ve hk'aw k'awꞈ g'a mi la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve daꞈ ve awˬ e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh hpehꞈ g'a-oˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ geh bon lawˬ. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te g'aꞈ ca leh, nawˬ maˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai htawˇ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, nawˬ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ chiˇ nyi leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ k'awꞈ sheh k'awꞈ la leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw teˇ pawˆ k'awꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Caˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi hk'aˇ suh ve, nawˬ haꞈ ve, nawˬ dawˇ cawˇ ve, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ yuˬ shehˍ yuˬ laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ nawˬ ve yaꞈ k'aw hpeuꞈ maw beˆ maw laˇ-oˆ, beˆ maˍ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leh nawˬ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo sheh k'ai laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na g'a leh, nawˬ ve ka tiꞈ awˬ hk'aw lo yeˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ htaꞈ taˇ ve maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ pon cawˇ caˇ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo nawˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh awˬ bon awˬ shinˉ chi pon ha pon k'awꞈ naꞈ laˇ-oˆ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ chehˇ kuiˬ cawˬ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ laˇ kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Caˇ leh Awˬ pa G'uiˬsha ponˬ laˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ awˬ hk'aw lo nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ chehˇ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ maˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hpehꞈ la tuˬ awˬ pon nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi ngaˬ hui mehˆ g'uˇ suhˍ lo chehˇ taˍ ve awˬ e leh laˬ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.